pierde. En el reino, en el reino. Y Dios le mandó su hijo unigénito a morir por nosotros y que esa persona está muriendo. Ay, no, pero es que no lo puedo. ¿Cómo será ese cierro? La señora, Dios mío, la mamá, la esposa. Bueno, la esposa tiene el cabo de algo que mañana conseguir otra. Ay, de estar hablando que estoy grabando. Ah.